Aye omobaby bwana nonde inse aa okong'aina naende nonde ekero bakara nkoroche. Ninse ande inse aa noo mbegete igaa. Aya chidakika isato kwang'ainete nonde inse aa tiri korwa inse aye omobaby. Omobaby naye tokonya gonkorera iga korwa mambia tata gaki. Chidakika isato nkoe. Lakini tiakong'aina eh, tiakong'aina Kana chesimi kana kana che. inche ekebe togonsa nachi kori chiane bwana. Ah, inki kinki Nabo ngokobekera credit wake baadaye. inki gwatagete? Ake nchora chikonkwanera gaki sana. Gesare mokao? Nchora nkonya hata. Ah, aya naya amang'ana aya tiga amang'ana aywo obwate aye. Ai, ama kaba serious. Inki kiaba? Ira ng'ora ngotebi. Gaki sana biasinyire biankogenda are. Ase kogenda? Eh. Aye inki kwa ase oria omwana oria omwana oria omwana oria Eh, ngosura kino omanyete ngokora binto Ah, bono osore aye inki kwangochera na omwana Ah. oria bokoroche omwana one omoke naende nyomba eye naye gochia emete ime. Ano omosani one nare otagete tong'egeneti bono. Ah, aya naye tata tiga amacheso aywo obwate. Aya tiga gosori. Binto mbiri gokoruga tata, bono osore tena Sawa, gotebia. ngochore gomblame baadaye lakini karankonya gaki. Ah, ah, gento nki ngokonya inki kwangoachire gwasona omwana emete ime. Natwera ase omanyete ningosigete bobe naende aye nomosani one bono otagete gonkonya naende bono ng'aki. Karatiga omwana atware kominyoka gari nere togende mokiondo. Eh? Bono nkarorekana rwose Nyasae arakong'umera kore emete ime iga. Bagakaga ng'aki, akagara rende ninche ng'a omwana narenge nere emete gaki omwana bwa esukuru bono Lakini eturi y'obosooku aye naki nkwane ngosoa noe epaara epaara kero emete ime inki gwangosoera bono aye? onye nare kominyoka bwango ng'ikere okiondo Ah, ataranya osoro naye mokore ebinto bio biobosoku. Ah, Nkomblame ore baadaye. Naki tondo gaki osoro orankonye. tombwate igo tari segi amete tari segi. Sawa bono ya tiga ngokwanere ng'ora ng'ora gaki tondo nkonye ngo inche timbo tintagete gaki agende pi. Lakini osoro, inki lakini osikerete abasubati iga naye? Ah, bono omanyete gwachakire naende gochenchia Yankoba omomura nkomachi yarenge. Gwachakire gochenchia Omwana story bono. gochimete ime ati omosubati oyio mbuya are tiga agoseria na ogoseria. Ore omosani one akiri ati nagotebia ebinto binde totori gocha kwaba serious. Bono anche kiomineti aa. Ah, aya Igo tata. tokoragambera gose ninde serious tindi serious gose mokande nkora tokoragamba nkogenda are. Lakini osoro tiga nase kake koboria. Ya, ya, gaki Osoro tiga koboria iga. Mosubati aba atete kogenda. Tata Ore chwa obekire nkwarora. chianga obekire chianga obe paki nkogenda are. Ah, tiga agende. Ah, tibaira tiga goteba igo tari mosubati onde bwensi oratebe ng'a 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 agende. Tiga tagagete togende tomotange ntibera ase oramokwanera. Nere bono. Gesare, gesare, gesare. Mokwanere, gese nake ase ogokwana. Ah, ah, mokwanere nagwango goteba. Okontarera. Antivirus ata tokwana na. Mbwate kosoro. Aramokwanera. Mokwanere nagwate komokwanera. Osoro. Nki? Osoro. Yangote. Osoro nkare nkare akorangeria. Nkare nkare akorangeria. Eh? Mboire boire lakini tiga torakwanane nake. Nki togokwana inche naye? Oke tokwane bosi bwa antivirus kategererete. Bosio bwaye nki kebe Nge bono? tobwate baba. Torategerera. Ndoche osoro nsiasi kwarenge. Tata nkogenda are gaki. Mbwatoke. Gesare ngote. Otagwacha obwate gosoro. Nki kiago natigara na kera? Ngokobwatuka lakini Tari mwana ogontete. Kiraye baba, kiraye. Antivirus tiagonguna. Tonguna. Toirorera igo kabere. Tomokuna aye Ya motebi. ise nabuga Motebi Tiga aye motebi. gonkuna. Mokwanere. Tiga nobokuna. Os- Osoro Karabwate Oh, mu- mokwanere rende. Mbwatoke. sawa. Nki kiago nashire na kera kiosoro. Tiga ndore nkikwana nakio. Tari mwana Tiga- okombwata number one. Number two tari nyomba yago nang'anya nere osoro. Eh? Mbwatoke Mwabere tingotebi ase bobe. ase mwabachana aye mwabere. Osoro nomosani one ndorire abwo bobe sana. Mwabere. Motebi, kara- Nyogesare. Tiga nagotebi iga. Eh? Osoro! Osoro tiga. Osoro tiga komobua. Naende komobwata igo naye. Ah. Ya ese narre. Aya antivirus. Ya, ya. Aya- ayago, ayago na iboshaberi agosinyete Natigire rende omosubati ena- Togosoanania ase chifamiri chiaba. Ah, tokomobwata Togose igo. gotebi omanye gocha kongambera. Inche tori kongambera koigure. Nyasaye rende- Onye osoro osinyire kongambera tari aye orangambere. Naende koigure. Ora rende. Ah, ah, okong'aina Ese ekiarenge rende gese tukwane ng'ora iga rende. Tonguna, Sawa, toirorera igo Natigire, kabere. natigire. Nomonto bosa. Toirorera kabere. Tasoa namang'ana aito taiyo. Tontega otobosa. Eh. Bono bono antivirus yare goteba ng'aki naki rikwarete. Nangoteba Ah, tiga kogenda, taiyo. mwabere, mwabere. Kwacha more montigane. Kwacha more montigane pi tinteti koigwa mang'ana aino. Gesare, naki bono- Gesare gaki tiga gogoteba. Gesare naki bono gochamuka bono? Uratambe naende ase atambe togochi. Kora igo osoro. Eh? Yange echi nchiko nchikogera Eh. tindi kasi nare gochia. Oigure? Togenda rinde twabwati yanga. Yange echi nchikogera tindi kasi narenge Bono gochia. se nogochi gwateba nagoseri inche Lakini- Kena- Bwatoke. Antivirus togosa gontebia kende Osoro gionsi. otakomatebia rende akwabere. Kwana Motebi mwa mote yakwabere. Gesare. Kiana achie komobwata iga motageti. Omonto ogokwana gose Ase namaboko. okoigwera timeti ng'o oikaranserete ase okoigwera. Gesare ntondama amang'ana ayene natigire. Tiga nagotebia gose nakoete freedom yonsi pi eria otagete eh, oria oigwete ng'a notagete okorere egasi, rigia nyomenda, origie nyagetiara, origie busa ning'o, origie naende ning'o, onye omoire obeke ase oboremo boria, kwaigure? Gesare Kwaigure? Ore. Lakini nomanyete nyomena naende omwana bw'esukuru, Eh, bono. amang'ana achete akaera omanyete. Egento kende. Ngomoetie arenge epaara. Naye tiagochacha iga tata ninche nomosani bwa Osoro bono naki one okoba iga tata. Omanyete neke nagotebi. Osoro tata naende rero otorekire. Aye nomosani ere ki nomosani. Osoro motebi motebi rero gwatorekire aye raro omonto omuya sana. Omosacha okobarwa. Nkwana nde family Omosacha kwanza. okorora antivirus Tia- otete gosana. Ah, yaye family yane natigire lakini rende inche nabeka Okire buna omosani mono one. Ah, ah, Gesare nkwana nde Okire family, kiri. nkwana nde Igo otagete kondwani. Mosubati tokondwana Okire tosukeine naye. kiri. Tigasata koreta naye emechando komanyete otakire opunguse. Ora igo osoro. Nki? Nkwana nde Ora nonya igo kobatiswa mbatiswe aye igoro Minyoka riao. soa noe ndoche noe naye nabo okwebatisa tari lasima obatiswe Gesare bono bono soa gaki ndoche. bono gaki ng'aki otagete kontiga ng'ai bono okontiga. Kora iga, genda ne chianga echio, oende oe noe mbabanyomende babeke, Tingo ni banto bari tingo ba. okore egasi ere Chianga chio ogokonya. omokungu nsigete ng'a ah, Gesare tiga kogenda. Osoro nsukere ng'ete. Gesare nagosorere tiga kogenda. Gesare. Gesare. Chianga echi nabo ogotigara oe babonyomende babeke. Gesare gaki. Aye Gesare. Aye, kegokaransa. Bono ya tiatosoa ekiombe ekemo ya. Osoro. Lakini Onga bosa. Ngokorangeria onkonye naye okonya konsekera iga bosa. natero baro bito. Tiga nkoruserie. Omanyete tata naye inchuo ekiombe igaa, omanyete narokire omobaraka bobe, naye inchuo nkworokia omobaraka naki abanto betoko twena naye esemo tata tobe egento ekemo, gose abakungu bang'ankire, tiga tobe egento ekemo bwana. Bono bito tiga, lakini rende. Tiga gonkuna yaa. Ogwakande ngosaria omotwe aye. Obwate eriogi rinyinge bosa nsa toritumieti gesarakire. Gese nachi komoaka chifive iga nkomobwata iga mwabusa omotwe iga Okomobwata ki? Natigire nomwana ominto. Ah, natigire. Igo tingokobeka ekomiti eye buna abanto buna to ninche buna inde egichana abakungu bang'ankire, nkobeka ekomiti eye motwanywe na ebusa amo iga, nkwenikare chi, tata gaki omwana ominto. Omanyete tiagoteba iga, tiga namang'ana abasubati tata. Na togende prison igaa, nomanyete prison? Prison igaa. Gokora ki prison? Ase abasubati iga aria, iga aria ogende ochie goteba tiri abasubati ochie gokwana iga aria, iga aria okonyora omosubati ogotebire ki, inchu togende igaa onyore okomwabusa buya iga naye obeke monwa. Tiga na abanto aba onye ochire ochire tata abasubati Prison baichire ya bobe. prison ndagenda onye gesa. Abamura ki eng'encho baichire ekenyoro igaa tata. Mate ya binto bigokogokia bire bigongokia. Rigento kirangire prison gioka gesara abwatwa airwe nari nagenda. Yaya, abatoto nigo barari, omanyete okonyora, tiga bono ngotebi. Aye omo- aye omonto- Gose ore kwaigwa gese kwaesiri ngotebi. Chibari mochi kogoka tindi type yao ya. Tata tiga ngotebi, inye ase eng'encho omenyete buya bobe, ababorokwo nabo bare ekenyoro ime aa. Tata motige aye agende tata aye. Naende tokona prison iga buna nakoeresa, abasubati nigo barari. Okogenda iga aria bono nkoerese, okogenda iga aria ati nomosubati gokoni, omanyete abasubati aba totagete. Ogende iga aria mokwane, mwanchane iga, naye obeke monwa iga tata naye obeke monwa kei. Tata tata kaba omong'aini richa kobwatera omosubati, inche nase aria gokoni tiri omosacha ande. Tata kaba yaba omong'aini. Taga chianga echi. Chianga chianga okobwatera tata nte tosoe ekiombe ekemo, kiobobaraka. Antivirus, osoro, ababaraka, yaani yatogo, naintwe twamachi bwana. Ya, nobwate esuti. Esuti ere nero ng'e tata yane nkonywera. Nobwate eyanga ere buya omonto orabeke gochia oboko. Oyo toche togende ase obo gesare. Omanyete bono chibundi nigo mbwate goika naende ng'ende komoa. Tata, ngo- ngokoini courage naye kwomanya gokora ebinto biago korwa omotwe. Ebio bionsi biogontebia no. Totageti koba kiombe kiane. Osoro tata. Nomanyete ng'a inche abasubati bang'anchete tata. Nomanyete ng'a maambia buna eng'encho yonsi ogoteta bwana, nkorute esmile igo eng'encho gete iga. Gatire nankoiga ore ase goto tate Nobwate nankoiga. esuti. Tari esuti tata ba- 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 basubati mbatagete esuti, Bono abatagete oo obe buya, obe buya eng'encho okobabusa buya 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 bwana. Egento kia maana, tegotwara stress osoro. Tiga yaa. Baro bitaratigere. Mate gosa kore iga yake ekina eke kebe ekiao ya. Bwaro bito yaye tiga tobabara kamo. Kogokorera nde bobe ya. Ah, natiga gasori omwana ominto. Ah, gesare nachaira naye. Ah, osoro. Tata osoro, lakini osoro nansekerera omanyete rinde iga. Lakini bono tiga nere asoe iga atobabara kamo, tware nintwe twaenda twabusa abang'ina kabisa iga aria ebinyoro iga bwana. Ah, aye tata nkomerana tore bwana. Ah, naranyore ki mogisangi one bwana, tiga ntire gochia moso. Ah. Erigerio kione omanyete. Kiato. Kiato kinaria. Kwa sauti hebu ngombana. Aye nkobaka ngosori. Aye tata nomanyete chikarate? Karate na ya. Ase ogoswerera obongo bogakenda. Ah. Check. Aye. Check. Tiga mbatebi igo. Simba boy nkwanga iga torakane nere ekorapwe naigure abanto batebire. Eh. Otire blue. Otire brown. Chirongi chiane ase egochi chikaunda chiane nchibwata. I don't know actually, but let me give a try. Si lazima useme the real words, just mm. but hiyo hiyo mood tu nimetaka tu mood. Okay. Haya, tuende jaribu tena. Nimeuona Baba mkono wako Bwana Yesu. Mm, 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 mm. Nataka expressions. Umenitoa mbali Baba. Hivyo. Eh, hivyo. Good. Okay. Haya, stand by. Ya toka hapo kuja hapa. Daddy. Kuja hii side. Hii side huku. Enda huku. All right, on stand by. Huku kabisa ya. Huku. Enda kwa ule mzee mkae naye. One, two, go. Tuanze. And